Ilẹ̀ Yorùbá káfàtà. Bákan náà ni à ń kí kábíyèsí aláyélúwà ọba Joseph Moronfoye Okunlọ́lá Òní onígbàyè of Ìgbàyè land. Ẹ ṣé kábíyèsí o. A kí kábíyèsí aláyélúwà ọba Samuel Báyọ̀dé Agboola onírun ìrun àkókò. Ẹ ṣé kábíyèsí o. Onírun ìrun àkókò. Bákan náà kábíyèsí mi ọba tó fáìn handsome kábíyèsí kì í fẹ́ gbọ́ pé mo broke màá rí bí ọba of oníṣàṣà of ṣàṣà kingdom. Ẹ ṣé kábíyèsí o. Bákan náà kábíyèsí aláyélúwà ọba Ìdòwú Àkànbí Akíndélé Alákùtè of Àkútè land. Ẹ ṣé kábíyèsí o. Bákan náà akí kábíyèsí aláyélúwà ọba Olúwaṣẹ́gun Adéyẹmí Àjàsá ọba of Onígbòǹgbò land. Ẹ ṣé kábíyèsí o. Akí bàbá wa high chief Adérẹ̀mí Olúkòsì baálẹ̀ of Àwórì Ṣàṣà. Ẹ ṣé kára ó lé o. Akí kábíyèsí ọba Azeez Adéjìmí aláìgbé of Àìgbé ìpínlẹ̀ Ọ̀ṣun. Ẹ ṣé kábíyèsí o. Akí ọba aláyélúwà ọba Ọ̀kànọlá Akíndìrì Olókìní of Olókìní of Ogini land. Ẹ bá ṣe kábíyèsí o. Kábíyèsí aláyélúwà ọba Oyèwọlé Oyèdìran Olúlámọ̀kún Ìyàkóyó. Ẹ ṣé kábíyèsí o. Bákan náà ṣe kábíyèsí ọba aláyélúwà ọba Olúṣọlá Dáre Arígbámú of Àgbámúlà nípínlẹ̀ Kwara pẹ̀lú olórí wọn. Ẹ ṣé kábíyèsí o. Lẹ́ẹ̀kan sí mo tún kí ààrẹ Oníkòyí gbogbo ilẹ̀ Yorùbá káfàtà. Ààrẹ Tọmọrí Williams bàmí ojú òní tì yín sà. Àwọn àgbàlagbà wọn máa ń ṣàdúrà kan sà. Wọ́n á ní ojú àṣà kì í rí bí tàwòdì kì í rọ́nà ọ̀fàrà fòrò òfòrò fàrà iná igbódù kì í jó dáadáa iná ayé òní jó yín sà. Iwájú iwájú lójúgun ń gbé iwájú iwájú lọ́wọ́ ajá ń wà ẹ̀ ní padà sẹ́yìn. Akí kábíyèsí aláyélúwà ọba Olúfàkì of Ìfàkì Èkìtì. Ẹ ṣé kábíyèsí o. Ẹ má bínú sí wa kì í ṣe pé àwa ń tò ó bí adé yẹn bó ṣe gba yìí tàbí bó ṣe ní wéètì tó. Ẹ má bínú bí àwọn orúkọ yẹn ṣe wá la ṣe ń pè é.
nítorí àkókò gbogbo àwọn orí adé aláyélúwà àti gbogbo àwọn lóyè tí wọ́n wà ní àkíwọ̀n pé wọ́n kò kalẹ̀ ayẹyẹ ọdún karùn-ún tí Ìbà Gani Abiodun Kehinde Adams Aare Onakakanfo kẹẹ̀ẹ́dógún nílẹ̀ Yorùbá káfàtà olówó orí ọkọ Ayinba Mojísọ́lá Adams akíkábíyèsí aláyélúwà ọba ìṣẹ́rí òjòdó gbẹ́gà akíyègbè káàbọ̀ sí àárín wa. Bákan náà Ọlọ́fin ọba oníṣẹ́rí ọ̀fìṣẹ́rí Ọlọ́fin kábíyèsí Ọlọ́fin ọ̀fìṣẹ́rí kì í ti gbé ẹ bá ń ṣe kábíyèsí o ẹ̀yin ọmọ Àwórì kì í ti gbé bó bẹ́ẹ̀ ti gbére lẹ́ẹ̀dọ́ yín ń gbére lẹ́ẹ̀dọ́ ti ká mi o ẹ̀yin ọmọ olúwẹ̀ ọmọ àgbódèrè iwájú ọlọ́kọ̀ mi sọ̀rọ̀ ẹ̀kúnlé ọlọ́kọ̀ mi ṣèjìgbà ẹ̀nẹ̀kẹ̀ ògèdègèdè ọlọ́kọ̀ mi tàn yẹbẹyẹbẹ lójú omi ọmọ káfọ́ pàwà káfà jẹwà wọ́n ní ẹdí àdọ́gbanù kátàjẹ̀nù kámọ́ gèdègèdè.